Malawi Today. Mwana amene uja ife tili kuthandizira mabuloko a sukulu apezeke paliponse, zinthu zimenezo zipezeke, ngakhale akakhoza kupita ku sekondale kapena apite ku yunivesite, tithandizira njira yonse kuti wana athandizike, aphunzire. Ndipo ngati pali boma limene lathandiza ngakhale pa sukulu ya ukachenjede kuthandiza achinyamata kuti amalize sukulu yawo, boma lake ndi boma la Chakwera. Ndiye tifuna kuti inu mukhale olimba mtima. Tayika mapulaninso akuti ngakhale mwana akabadwa kutsogolo kuno, maziko ake tiwamuyikire Tsogolo Account. Tsogolo Account njakuti tizimsungira ndalama 500,000 mwana aliyense atabadwayo, mpaka na ndalama zija zichulukitsidwe pokwana mwanayo zaka 18, adzakhala ali ndalama kale, chifukwa nthawi imeneyo adzagwiritsa ntchito, akhoza kupita ku sukulu zapamwamba, akhoza kuchitira mabizinesi akuluakulu. Udzakhala m'badwo umene umphawi wadzaoneni ku Malawi kuno udzatheratu. Ena a inu muziona ndi maso anu, ena amene mukutsutsa simziona, chifukwa chikhulupiriro chanu chimene chikupangitseni kuti zimenezi zitheke. Kuno kwathu ndife odala. Si ntchito zokhazi zakuchereza alendo ndi kukopa alendo, si ntchito zokhazo za ulimi, zakuti tilime ngakhale minda ikuluikulu komanso ndi mthirira, komanso nkhani za migodi ndi nkhani zimene kumalawi kuno tazindikira kuti ndi miyala ya mitengo ya mtengo wake, miyala ina yoti pa dziko lonse lapansi sipezeka koma kumalawi kuno. Zimenezo zimene zitithandizire kuti chitukuko chathu chiyende mwamsanga. Tsopano nikuwuzani kuti ngakhale panopa mmavutika, chifukwa ngakhale ukachita bizinesi ya somba umafunabe pena ukagule shuga, koma mitengo ya zinthu zimenezi kudula zina mwadaladala chifukwa chomabisa zinthu kuti inuyo mukwiye, munene kuti boma ili silikusamalira. Mnyamata Vitumbiko Mumba amene ndikuyenda naye paliwiroli, kwatsalatu masiku 4 kuti tikavote wadi, mnyamata ameneyo ngolimba mtima chifukwa wafukula zina zimene zimabisika, anthu kumachita dala kumafuna kuti zinthu zina Amalawi mkazunzika munene kuti Chakwera sali bwino, koma mapulani awo adatulukira poyera votiso tisanachite. Ndiye anthu adziwa choonadi, chifukwa choonadi nchimene chimatimasula, wosayendera bodza, chifukwa chonena kuti akuti anthu andale tidangokhulupirira bodza. Ayi, sitifuna kunena bodza. Timavomereza mavuto alipo, koma tayikanso njira zake zokumakumana ndi mavutowo, ndipo enawo tayamba kale kuthana nawo. Tera mfumu ananena kuti amdangotilawitsa, kutilawitsa, nanga msewu suja wayimira panjira? Kodi azimayi mkamakalawa ndiwo mmesa mmafuna mudziwe kuti kodi zapsa kapena yayi? Ah! Ndiye mmagodobola mphika chifukwa choti sizinapse? Osatero ayi. Masiku 4 atsalawa, lolani, sonkhezerani moto ukhalepo kuti nkhani ikhale yakuti ndiwo zapsa tsopano. Ah! Osachita njiru yayi. Tiyeni tionetsetse kuti chitukuko tayambachi chipite patsogolo mwamphamvu. Tikanena za mbiri ya kuno, ni mbiri yosayiwalika. Ena amishoni amabwera kuno sadakhale 2 weeks zomwe, chifukwa cha malungo adakhala atafa. Ndadzaona manda wawo kuno 50 years ago, ndili mnyamata pa college. Tidabwera nkuona kuti anthu ena adadzipereka nsembe, sadadziwe kuti kuno ife tikhoza kukhala mmene tililimu ngati mfulu. Nthawi imeneyo samadziwa kuti imfa yawo ikhalanso thandizo la anthu ankhaninkhani. Musamayiwale kuti tikadzimana lero, tikufuna kuti m'badwo ukubwerawo ndi winawo udzakhale m'badwo uli pabwino kusiyana ndi zimene ife tingakhale nazo. Tikumvana kodi? Ndinu angati mudalembetsa kuno? Chifukwa tosamayendera chigulugulu, wena atalukwana wanthu nkungofuna kuti zawayipira chifukwa waona kuti iwo alibe chawo. Masiku 4 abwerawa sakavota nuvota komwe. Ndiye kuli bwino kumantukwana. Chakwera sayankha za mtundu umenewo yayi. Ife tifuna mtendere kulikonseko. Takwezaniso manja aja mudalembetsa paja, nachiona bwino. Ukonso kumtuzi kumtengo mulipo MP wanu mkavotera nda Gerard wani, president mkavotera nda. Takwezani manja ntaona ngati nzedi mulipo amphaninkhani pano wani. Tiye tionetsetse chitukuko chathu tisaphere pa njira, chipite patsogolo ndi mphamvu. Ambuye akudalitseni. Ndilakalaka kubweranso kuno tsopano tidzakondwerere chifukwa Mulungu atichitira zokoma. Zikomo abusa, zikomo onse, zikomo. Ambuye akusungeni, zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuyankhula kuno ku Cape Maclear, ku nyanja kwenikweni, kukhwimbi la anthu limene linabwera kuti lizamve mfundo za chitukuko. Ndipo tikachoka pano tsopano ndetu tikulowera ku Mangochi kuboma, kukafika ku Monkey Bay kumenenso atakatambasule mfundo zina za chitukuko. Pamene tikuyenda kupita kumeneko, tikuperekeni kwa anzathu ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre komanso ku Chichiri mu mzinda omwewo wa Blantyre.